Tu zong Bawipa zaangfahnak thawngin ka rak chuak kho ṭhan. Ka Pa le Bawipa Jesuh le Thiang Thlarau umpinak thawng si timi te hi van chim tak van duh i cun hi online Bawipa bia rak ngai tawttu hna nan cung zongah Bawipa zaangfahnak phan ve ko seh timi te kha van chim tak van duh i cun a rak ngai te lai ding vialte hna ca zongah khan Bawipa zaangfahnak, Bawipa thluachuahnak an cung cio ah phan ko seh timi te kha van chim ta ka van duh. Cun kan hnu zarh kha ka rak chuak kho lo. Kan hnu zarh kha Bawipa nih a kan onpiak lo caah cute cu ka rak i din i tutan hi Bawipa nih a kan zaangfah i a kan onpiak ṭhan i kannih Chin miphun hna, Lai miphun hna, Bawipa nih a kan onpiak ṭhanmi hi ṭha tein rak ruat ding ka van i sawm hna i tutan ah a bik in nihin kannih Chin miphun, Lai miphun hna kan nun cuahmahmi zei bantuk in dah kan nun timi hi kan i hngal kho hrimhrim lo i cucu Bawipa nih a kan zaangfah i a kan onpiak ṭhan i cucu kan rak chim ṭhan hna lai i nihin ah Lai miphun Chin miphun hna a bik in van chim ka van duhmi Bawipa nih chimter a kan duhmi cu dothlennak dothlennak kan tuahmi kong dothlennak kan hlawh a tlin khawhnak ding tiah kan lungthin ruahnak dihlak kan zeizong vialte in nihin ah Kan zapi tein lungthin ruahnak kan nei. Cucu nihin ah a bik in cu vialte hna chungah cun nihin ah Bawipa caah rian a ṭuan bakmi hna minung tiang zong nih nihin ah dothlennak ah hin cucu nihin ah kan zeizong vialte kan lungthin kan ruahnak vialte in kan ram a ṭhat khawhnak dingah kan ram nuam tein kan ṭhut kan dir khawhnak dingah ram damnak ding caah tiin Nihin ah Bawipa rianṭuantu vialte hna zong nih nihin ah hin Lai miphun Chin miphun hna nih biatak tein dothlennak kan tuah cuahmah. Kan tuah cuahmah. Cucu kan tuahnak cu zeizong vialte zeizong vialte ka chim kho la lo. Nanmah nih nan theih dih lai nan tuahmi. Nihin ah kan lungthin kan ruahnak le kan phaisa sining vialte te phaisa zong ahcun Bawipa ca phaisa kan timi cheuhra cheukhat thawhlawm zeizong vialte in cu vialte chung cun dothlennak ram nuam kan khua le kan ram hi ṭha ve seh nuam ve seh zalen ve seh tinak caah he chat daihnak um ve seh tinak caah he chat rian kan ṭuan. Cucaah cun Bawipa bia van i theih ṭhan, van i theihter ṭhan hna ka van duhmi cucu zei hna dah an hong si ti si ahcun cu Bawipa bia cu ṭha tein rak ruat u law nihin ah a bik in hruaitu hna nih rak ruat u law nihin ah nihin kan nun cuahmahmi kan dothlennak kan sining vialte kan rianṭuanning vialte hi nanmah nih nan theih dih nanmah nih nan theih dihmi a si caah hin Cute cu Bawipa bia van i theihter hna ka duhmi cu hi dothlennak vialte kan tuahmi vialte hi nan i theih dih ko va si kaw. Cucaah cun Bawipa nih hin Bawipa nih a kan cawnpiakmi cu nan zeizong vialte hin mithahnak ah hriamnam siseh zeizong vialte nan lungthin dihlak ruahnak in nan thiam khawh chung cio in rian nan ṭuan lai i ram nan doh lai i pakhat le pakhat nan i doh lai i nan ram a ṭha lai, nan ram a dam lai, nan ram ah daihnak um lai tiah Bawipa nih a kan cawnpiak lo timi te hi van i theihter hna ka duh. Cucu nihin ah hin ram damnak hi nihin ah Kawl ralkap tang ah kan um i Kawl ralkap tang ah kan um tikah hin ralkap ṭhat lo ruangah hin kan khua le kan ram te hi a har i sifah kan ing i kan tong timi hi kan i ruah lengmang. Ralkap hna ṭhat lo ruangah kan ti lengmang. Cu tikah cun Bawipa bia a rami cu ralkap Bawipa nih a kan cawnpiakmi cu zeidah si ti si ahcun ralkap hna ruangah khan si loin Bawipa nangmah nih zumtu ka si Khrihfa Pathian fa ai ti mah mi hna nih Bawipa nawl kan ngeih lo caah khan harsatnak kan tonmi te pawl kha an hong si timi te kha kan van thei kho deuh lo. Kan van theih khawh lo caah nihin ah Bawipa rianṭuantu hna evangelist le pastor tiang zong nih zeihmanh a kan cawnpiak kho ti lo i cucu ral kan doh li kan ram ṭhatnak ding caah kan ram damnak ding caah tiin kan thiam khawh chung in kan lungthin kan ruahnak suingun chawva kan neihmi thilri tiang in nihin ah hin ram damnak ding caah hin kan khua le kan ram a ṭhat ṭhannak ding ah hin ral kan doh cuahmah. Cucu Bawipa bia a si maw timi te hi evangelist hna le pastor hna zong van i theihter colh hna ka van duh. Nihin ah Bible ai tlaih i Pathian rian kan ṭuan, Bible siang kan va kai tiah nan ti fawn ṭung. Cucu Bible siang nan va kai ahcun a si ahcun Bible siang nan va kainak ah maw ral nan tuk tikah phaisa nan cheuhra cheukhat in hriamnam nan cawk hna lai i a phunphun in nan cawk hna lai i mah te cun nan doh hna lai i nanmah uktu bawi nan si lai tiah an cawnpiak hna. Tuak hmanh u mu, Bawipa bia hi a chim zia le rel zia te zong ka van thiam lo ca mu, a ngaih piak zia van ka thiam lo, nanmah te nih khan van dot thlet hmanh u. Bible siang nan va kainak ah hin, nan va cawnnak ah hin, Mah tihin nan khua le nan ram ah thil pakhatkhat a chuah tikah nan thiam khawh chungin nan cheuhra cheukhat in Khrihfabu nan thawhlawm nan cheuhra cheukhat in nan nan fimthiamnak dihlak in nan thazaang dihlak in cucu thilri hriamnam hna nan cawk lai i nan ral hna kha nan doh lai i nan khua le nan ram a ṭhangcho lai tiah maw an i cawnpiak hna. Bawipa bia theihter kan duhmi hna. Bawipa bia hi theihter lengmang nan si. Theihter lengmang bak nan si ko. Cucaah cun tutan a bik in dothlennak nan tuahmi, kan tuahmi ah hin hihi kan tuahmi hi khuaawng kan tong lo timi te hi kan theihter san ah. Nihin ah kan dothlennak ah kan hlawhtling lai i kan khua le kan ram te a nuam lai tiah nan ruah. Hihi nan hlawhtling la lo. Nan hlawhtling la lo. Dothlennak nan tuahmi hi nan hlawhtling la lo. Zei ruangah ti si ahcun Bawipa bia si lo, Bawipa bia si lo. Bawipa nih hi bantuk hin cheuhra cheukhat phaisa nan ka pekmi vialte hriamnam nan cawk lai i mi nan thah hna lai i nan khua le nan ram a dam la ti lo. Nan khua le nan ram daihnak kan pek hna la ti lo. Cucu Bawipa bia si lo. Bawipa nih a kan cawnpiakmi si lo timi te hi van i theihter hna ka duh. Nihin ah a kan hruaitu hna, a bik in a kan hruaitu hna, evangelist pastor hna, Bawipa rian a ṭuantu hna, a lamkip in rian ṭuantu hna, ṭha tein Bawipa bia theihter kan duh ṭhan hna cu. Cucu rak ruat ve hmanh u. Nihin ah kan nunmi hi kan khua le kan ram a ṭha lai ee. Kan khua le kan ram ṭha lai. Ralkap hi kan doh hna lai i ralkap hi kan doh hna lai i kan tei hna lai i kan khua le kan ram te hi kanmah tein kan uk ve lai i tiah kan ruahmi vialte hi aho bia dah si? Aho bia dah si? Nihin ah cucu nihin ah nangmah Bawipa rian a ṭuantu nangmah le keimah evangelist le pastor nih nihin ah mipi dothlennak a tuah cuahmahmi kan fale hna le CNF CNA hna kan pale hna khi cawnpiak zia nan thiam ti hna lo. Na kan thiam ti lo. Cucu ruat hmanh u, ruat hmanh u. Lung a fak tukmi pawl hi mu ṭha tein rak ruat hmanh u. Bawipa bia bak kei cu ka chim ca hin ti Bawipa bia ka chim ruang cun ṭha tein ruat law cu nan ruah hnu cun khua ruat u law bia chim ve u. Cucu zei hna dah an si? Baibal nih a kan cawnpiakmi Bawipa bia hin ṭha tein zumtu Khrihfa kan si ko si ahcun a kan hruaitu hna rak ngai u law a kan hruaitu hna koi ram uktu hna hruaitu hna an ti CNF CNA kan pale lei hruaitu hna zong rak ngai ve u law ram uktu lei hruaitu lei zong rak ngai u law nihin ah a bik in evangelist le pastor nih rak ngai u law Bawipa rianṭuantu hna nih rak ngai u law mipi nih rak ngai u law nihin ah Bawipa nih zeidah a kan cawnpiak timi te hi rak ruat hmanh u. Bawipa bia bak ka chim. Bawipa bia rak zoh u law, Bawipa bia rak zoh u law, nihin ah nan khua le nan ram a ṭhat lonak hi zei ruang ah dah si timi te hi cucu nan hmuh khawh lo a si ahcun rak ngai u law, cucu Bawipa nih a kan chimtermi biafang te rak zoh u law, cucu na sining nan van hngalh lai, kan sining te nan van hngalh khawh lai timi te kha van i cah hna ka van duh i Cucu ṭha tein ruat u law Exodus te pawl hna mu ka tuak hmanh u law Exodus te pawl ah Bawipa nih a kan cawnpiakmi nun Bawipa nih a duh lomi nun vialte hna khi nihin ah kan khua le kan ram kan nung cu mu. Nihin ah ralkap an ṭha lo nan timi khi ralkap nan ṭanh. Na ṭanh tiah nan timi khi nan palh tuk cu. Ka ṭanh hna salo cu ralkap khi thiam ka coh hna salo cu. Zei ruang ti si cun Bawipa nih a kan cawnpiakmi hi Thiang Thlarau nih a ka cawnpiak caah cucu nihin ah ralkap an sual kannih kan hmaan ralkap an ding lo kannih kan ding kan timi khi kan palh tuk kan palh tuk. Zei ruang ti si cun kanmah Lai miphun hna Chin miphun hna kan sual ruang te ah pei khi ralkap kut chung i kan chuah khawh lonak te hna cu harnak phunphun kan ton te hna khi an hong si cu timi hi Exodus ah a kan cawnpiak tuk. Exodus kha a kan cawnpiak i Deuteronomy a phunphun Joshua kha a phunphun a kan cawnpiak. Biakam Hlun ah tampi in a kan cawnpiak. Cucu nihin ah tuah hmanh u law Hi bantuk in duh paoh in khua nan sa lai i harnak nan ton lai i nan suingun chawva Bawipa caah thawhlawm nan thawhmi cheuhra cheukhat nan chuahmi pawl khin khikhin hriamnam nan cawk hna lai i hehchet thazaang nan chuah lai i ralkap khin nan tei hna lai tiah Bawipa nih a kan cawnpiakmi pakhat hmanh um lo pakhat hmanh um lo. Van tuak hmanh u. Cucaah cun tutan hi Bawipa nih a kan zaangfahmi cu zeidah a si ti si ahcun atu dothlennak hin nan hlawhtling lo. Kan hlawhtling la lo. Zeiruang ti si cun Bawipa bia si lo. Cucaah cun hlawhtlin nan duh maw? Hlawhtlin nan duh maw? Nihin ah Lai miphun, Chin miphun hna, ramchung ramleng vialte hna, kan ram khi ṭha ve seh ti nan duh maw? Kan ram khi dam ve seh ti nan duh maw? Nan duh ahcun rak ngai u, rak ngai u. Bawipa bia cu ngai u, Bawipa bia rak ngai u. Bawipa nih a kan cawnpiakmi bia cu rak ngai tuah u. Bawipa nih theihter a kan duhmi bia cu rak ngai tuah u. Nihin ah hehchet dothlennak thazaang kan chuah lai ti nan awngmin ti ṭung lo. Thluachuah nan ton ti ṭung lo. Khua-awng nan pemh ti ṭung lo. Kan pemh ti lo hi nan hngal kho maw? Khua-awng kan pemh ti lo caah khua-awng pemh nan duh maw? Lai miphun, Chin miphun hna khua-awng pemh nan duh maw? Khua-awng pemh nan duh ahcun Bawipa bia rak ngai u, rak ngai u. A bik in ram uktu bawi hna kha Cun CNF CNA kan pale hruaitu hna te a bik in evangelist pastor hna Bawipa rianṭuantu hna rak ngai tuah u. Rak ngai tuah u. Bawipa bia cu hi bantuk in hriamnam chuah i tha le zaang chuah in ram a dam lai tiah Bawipa nih a kan cawnpiak ṭung lo. Nihin ah CNF CNA kan unau hna kan pa le hruaitu hna nihin ah pastor le evangelist na kan cawnpiak khawh ṭung lo. Ramdamnak hi Baibal a um. Baibal a um. Bawipa nih a kan cawnpiak. Ramdamnak hi khuazei ah dah um? Ramdamnak hi khuazei ah dah um? Lai miphun hna, Chin miphun hna, khuazei ah dah um? Bawipa nih khuazei ah dah um? Pumpak damnak, innchungkhar damnak, Khrihfabu damnak, kan khua le kan ram damnak hi khuazei ah dah um? Cucu Bawipa nih ka sinah um ti. Ka sinah um ti. Bawipa nih ka sinah um ti cu tuak hmanh u. Bawipa nih ramdamnak cu ka sinah um. Daihnak ka sinah um ti. Tuak ko u. Ha, tuak ko u. Bawipa nih ka sinah um bak ti. Ka sinah um ti. Nihin ah mi thahnak te hna khin mi hehchet ralkap kan thah hna lai i kan tei lai i kan khua le kan ram a ṭha lai timi cu hlennak bak cu Bawipa nih a kan cawnpiakmi a si lo pakhat hmanh si lo si lo cucaah cun khua-awng nan tong khua-awng kan pemh bal la lo khua-awng kan pemh la lo khua-awng kan tong la lo kan ram zong a ṭha kho la lo kan ram zong hi a nuam kho la lo a ṭhangcho kho la lo cucaah cun ṭhancho nan duh maw ramdang nan duh maw dai tein um seh timi ram nan duh maw nan duh ahcun Hruaitu hna rak ngai u, hruaitu hna rak ngai u. A bik in evangelist pastor hna rak ngai u. Ziah kan unau hna, hriamtlai ummi kan pa le hruaitu hna kan cawnpiak khawh hna lo. Tuak hmanh u. Kanmah tu hehchat tiah Bawipa duhnak a theitu dingah, a hngaltu dingah hngalh i a hngal lomi hna ramdamnak, pumpak damnak le innchungkhar damnak le Khrihfabu damnak le kan khua le kan ram a damnak ding ca hin cawnpiaktu ding kan si. Cucu nihin ah kan pale pawl hruaitu ram uktu hna CNF, CNA kan unau hna a kan hruaitu hna na kan cawnpiak kho ti lo. Baibal ai tlaihmi nangmah le keimah nih kan cawnpiak kho ti hna lo cu. Tuak hmanh u. Nihin ah hriamtlai i ummi te hna khi kan pa le hruaitu te hna khi nihin ah Baibal ca ai tlaihmi Bawipa rianṭuantu hna dawh kan cawnpiak hna hauh cu. Ramdamnak hi ka hin Bawipa nih ka hin a chim dih cang. Bawipa nih keimah mithmai kawl u law keimah duhnak kawl law nan ram ka damter lai ti. Cucu nihin ah kan cawnpiak kho ti hna lo. Cucaah cun pei kan cawnpiak khawh hna lonak a ruang cu kanmah pei kan sual cu. Ka Bawipa rianṭuantu hna pei kan sual cu. Bawipa nan pei Bawipa rianṭuantu hna an sual ee ti cu kha tuah hmanh u mu. Ka Exodus te pawl a kan cawnpiak pawl Bawipa nih a kan cawnpiak pawl hi biakam thar ah hin pek a har deuh. Zeiruang ti si cun Thiang Thlarau nih a kan cawnpiak ve lo caah khan Thiang Thlarau nih an cawnpiak hna lo caah biakam thar ah hin nan har deuh. Cucaah cun biakam hlun cun piat piat ta ta bak in a chim colh. A chim colh caah theih khawh tuk si nan duh le duh lo si ko. Cucaah biakam hlun ah cun zeidah a kan cawnpiak ti cu ziknawh nan la la lo ti te hna kha si ko cu tuak hmanh u. Ziknawh lak cun bawi kha an mit cawtter hna ti kha tuak hmanh u. Kha biading a hmaanmi pa kha a hmaanmi pa bia kha pakpalawng an cinter ti cu cu bang te hna cu kan khua le kan ram ah tuak ko u. Bawipa nih a duh lomi thil hi ai ṭial dih cu biakam hlun ah fiang tuk in a ṭial. Biakam thar cu a pep nan har tuk. Zeiruang Thiang Thlarau nan cawnpiak hna lo caah. Tuah hmanh u. Thiang Thlarau nih cawnpiak lo caah biakam thar hi pep har tuk cu. Biakam thar pep nan pep duh tuk dingmi le nan i phoih dingmi cu Bawipa hi dawtnak Pathian le vel ngei tukmi Pathian, a thin a phual tukmi Pathian ti lawng nan theih. Sinain nan theih rih lomi kamhmang Pathian nan thei nemam lo. Hnahchuah a hmangmi Pathian a si nan hngal rih lo. Cucaah cun pei a duah thlorh lawng te ah kan duah ko cu. Cucu si cu. Cucaah biakam hlun hna cun ziknawh nan la la lo. Nawhthuh nan la la lo. Phaisa nan cawt hna tikah a karh nan la la lo ti bak si ko cu. Sifak kan mi sifak hna kha phaisa nan cawt hna tikah a karh nan la hna la lo ee ti bak si ko cu. Tuak hmanh u. Cucu Exodus a ngan 34 te hna cun a timi cu van ngai hmanh u, a fiang tuk cu. Nannih nih Pathian dang zeihmanh nan bia hna lai lo ti bak ko. Zeicahtiah nan bia kha zeicahtiah zei oh, ka van rel ṭhan lai. Nannih nih Pathian dang zeihmanh nan bia hna lai lo. Zeicahtiah Bawipa cu ka min ah hnahchuak ka si i ti. Pathian hnahchuak ka si ti bak ko. Tuak hmanh u. Pathian hnahchuak ka si ti cu. Bawipa duhning kan nung lo cu kan khua le kan ram hi kan i theih khawhnak ding hin Bawipa nih kan khua le kan ram kong te hi mu kan van i hngalh i sual ngaihchih kan kir khawhnak ding tein Bawipa nih a kan chimter peng ko cu. Zeiruang ti kan sual kan palhnak ti khi van i hngal hna seh law ti te kha Bawipa nih a kan bawh i cu te cu kha a kan chimter lengmang cu mu kha tuah hmanh u law. Bawipa nih a kan cawnpiakmi tete hi Biakam Hlun ah a van fian deuh caah ka rak chim tawnmi si nain cute cu ka van chim ṭhan lai mu. Kha ka van chim ṭhan ta hna lai mu. Kha zeitindah a ti Biakam Hlun ah khan a ti ti si ahcun nan rel tukmi kan rel tukmi a fiang cem tiah ti a fian cemnak te kha hite hi Bawipa nih chim a van kan onhmi a van kan chimtermi kha a van si caah ti. Cucu nan van theih khawhnak dingah ramdamnak hi khuazei ah dah um timi te hna kha nan van hngalh khawh i zei ruang hin dah an hong si hna timi tete hi nan hngalh khawhnak dingah kan khua le kan ram kan sualnak pumpak kan sualnak te kha kan rak chim zungzal hna. Cucaah cun khuaawng nan pem la lo ee, khuaawng pemnak si lo, atu zong khuaawng kan pem ti lo, dothlennak hin khuaawng kan pem ti lo. Cucaah cun khuaawng pemh nan duh maw? Nan duh si ahcun zoh hmanh u law. Nihin ah kan sual kan palhnak kha kan chim zungzal cang ti. Kan chim zungzal cang ca khan cucu hika zawn ah timi cu Solomon nih khan chanrelnak pahnihnak a ngan paruk a ngan paruk chungah khan Solomon nih thla cam i cucu thla a cammi te ah cun a tawi fiannak tein kan hngalh khawhnak dingah Chanrelnak ngan paruk a hme 36 in 42 chungah a ummi te khan kan van fian khawhnak dingah a tawi fiannak tein van langhter ka duh i cucu a timi cu thla a cam tikah khan zeidah a ti ti si ahcun a apnak te kha mu. Cu tikah cun kha a mi hna cungah sualnak an tuah tikah zeitindah Bawipa nih a ngaihthiam hna lai timi te kha cucu thlacamnak a tuah i Bawipa sinah a pekchanhmi te kha hong si i a timi cu cu chung kha cung chung te lawng ka van rel ko la mu a tawinak in. Sihmanhsehlaw ti sal ah an kal an kalpi hnanak ram ah cun ti an lung a hun pemh i ti an i ngaichih i ti sal ah sal ah an taannak ram ah cun ti na sinah kan sual cang, dinglopi le ṭhalopi in thil kan tuah cang tiin nawlnak an tuah ahcun sal ah an sal ah an kalpi hna i sal i an taannak ram ah cun an ruahnak dihlak le an lungthin dihlak in an i ngaihchih i an pupa hna sinah na rak pekmi an ram le nangmah nih na thimmi khua le na min chiahnak na min caah ka sakmi inn lei hoih in ti nangmah sinah thla an cam ahcun rak ngaithiam ko hna timi kha a ngan paruk chungah Bawipa Pathian sin bak ah pek a pekchanh a pek a pek tikah cun ka mi hna hi an sual te lai tiah a ti bak ko cu. Ka mi hna hi an sual te lai e tiah a ti bak. An sual lai caah hin cu bantuk i an cung i na tuah tikah khan ti na thin a hun tikah khan e ti cu cu zawn te cu tam deuh tein tlawmpal tein ka van rel chih ta hmanh la mu. Chanrelnak paruknak ka zawn te kha ka van rel chih ta hmanh la mu. Zeidah an sualmi pawl timi tete kha amaka zawn te ah khan zeidah kan van hmu ti si ahcun hika zawn te a timi cu a ngan 36 nak khan a ngan sawm a ngan paruk chanrelnak ngan paruk a hme 36 nak khan ka van rel lawlaw hmanh la maw cuti cu kan van fian khawhnak ding ca te kha a timi cu zeidah ti ti si ahcun hi kan rak chim tawn nain tuten hi kan fian khawhnak ding ah le Bawipa sin kan kir thiamnak ning te hin tutan hi a kan chimter ṭhanmi van si caah khan 36 karnak cun a van timi cu annih nih na cungah an sual ah cun a ti zeitintiah a sual lomi minung an um lo ti bak cu tuak hmanh u law annih nih na cungah an sual ah cun Zeitintiah a sual lomi minung an um lo ti. Minung hi kan sual, asinain zeidah a kan duhpiak timi te kha a biapi tukmi a rak si ve. Cun ti an cungah na thin a hun i ti ralkut chungah annih cu na chanh hna i ti A naimi ram ah siseh, a hlami ram ah siseh, sal ah kalpi an si i sihmanhsehlaw sal ah an kalpi hnanak ram ah cun ti an lung a hun pem i ti cu kha nan an lung a vun pem i ti bak kha mu an lung a van pem i an i ngaihchih i sal ah an tannak ram ah cun ti Nisin ah kan sual cang, dinglopi le ṭhalopi in thil kan tuah cang tiin nawlnak an tuah ahcun sal ah kalpi hna, sal ah an kalpi hna i sal i an taannak ram ahcun an ruahnak dihlak le an lungthin dihlak in an i ngaihchih i an pupa hna sinah na rak pekmi an ram le nangmah nih na thimmi khua le na min caah sakmi inn lei hoih in nangmah sinah thla an cam ahcun rak ngaithiam ko hna timi kha cu chungah cun kan van hmuh khawh kha tuak hmanh u law a sual lomi hi an um lo a ti ṭhiamṭhiam rih. Bawipa sinah thla cam ah hin aho paoh an sual dih tinak minung a sual lomi an um lo tinak asinain cucu na thin a hung te lai e ti na thin a hung te lai i nangmah sin i kha kan sual cang te sual lo pi aw kha ṭha lo pin pe kan nun cang hi. Bawipa duhning kan nung lo te ti kha sal an tannak hmun khan an lung a hon pem i ti cu kha sual ngaihchihnak thin an kir tikah khan rak ngaithiam ko hna tiah ti cu. Cucaah Bawipa nih zei ruang dah kan sual kan palhnak hna hi kan khua le kan ram sining vialte hi a kan chimter timi kha nan lung a hung pem i a ze nan van ti ve nak ding ah khan cu. Cucaah cun Solomon nih thlacammi kha a ngan pasarih ah khan Bawipa nih ka theih bak na thlacamnak ka theih bak ka tuah bak la ti ka tuah bak la ti cuti ah na ngaihchih si ahcun ka tuah bak lai an khua an ram ka damter bak lai tiah Bawipa nih a ngan pasarih chungah ti. Cucu tuah hmanh u law zei ruang dah hi te hi ka chim ṭhan ti ahcun biakam hlun hin nan fian khawh deuhnak dingah hin tling tein a chim fiang tein chim. Zoh hmanh u, Thiang Thlarau nih cawnpiak cu van chim rih hlah mu, a ṭial bak fiang tein a chim caah mu, a fiang tuk. Biakam thar cu Thiang Thlarau nih cawnpiak hau. Thiang Thlarau nih cawnpiak lo caah kan pemh kho lo, kan hngal kho lo cu. Cucaah cun cucu fiang tuk in Solomon nih thla cammi kha Bawipa na ka leh, cuti in tuah si ahcun ka mi hna nih cuti in tuah si ahcun kha ka damter bak hna la ti caah cucu zeidah van ti kha pasarihnak ah a ngan pasarihnak ah ti cang. Cucu a timi cu kha a tawinak tein mu kha cu bantuk i an um tikah Bawipa nih ka tuah a si ahcun e ti kha a timi cu ka min in kawhmi ka mi hna nih khan an lung an ṭhumh i thla an cam i ka hmai Ka hmai kha an kawl i an lam ṭhalo khan an i mer ahcun van khin ka run theih lai i an sualnak cu ka ngaihthiam hna lai i an ram cu ka damter lai ti bak a ti cu. Cucu fiang tuk in a ṭial caah ti ramdamnak hi ramdamnak hi biakam thar ah Bawipa Jesuh bak nih a chimmi kha nan pemh khawh lo caah cucu Solomon nih thlacam i Bawipa nih a lehmi fiang te i a ṭialmi kha Cucu theihtermi si cu. Cucu Bawipa nih an theihtermi hna mu. Tuak hmanh u. Ruat hmanh u. Ruat hmanh u. Kan sualnak vialte nan theih cang selo maw? Nihin ah Lai miphun hna, Chin miphun hna, nihin ah kan hruaitu hna, zeitluk in dah Pathian rianṭuantu hna tiah Bawipa nih evangelist pastor a kan titer lengmang. A kan thimter lengmang. A ruang nan kawl duh lo cu kan pa le hna zong nih CNF CNA kan pa lei zong nih khan khua nan ruah caan phan cu zei ruang ah dah dothlennak hi kan hlawh a tlin khawh lo timi hi Bawipa nih a chimh caah cucu rak thei hmanh u. Nihin ah Bawipa nih a chimtermi cu evangelist pastor hna Bawipa rianṭuantu hna Bawipa lung an tong lo. Bawipa sinah ramdamnak um, pumpak damnak, innchungkhar damnak, Khrihfabu damnak, kan khual kan ram damnak ṭhatnak hi a um ee timi hi Bawipa rian a ṭuantu hna pastor le evangelist nih a kan cawnpiak kho lo mipi ram uktu hna kan cawnpiak kho lo CNF CNA kan pale hna a kan hruaitu hna a kan cawnpiak khawh lo. Cucaah cun Bawipa mithmai kawl an duh lo cu te. Nuam tuk in evangelist pastor hna an kal cu te. An kal cu te. Cucu Bawipa nih a ka chimter cuahmah. A ka chimter cuahmah. Cucaah cun nihin ah ram uktu bawi hna le CNF CNA kan pa le hruaitu hna zong Bible ka chimmi hi rak zoh hmanh u, rak zoh hmanh u. Bawipa nih hin khua le ram damnak hi Keimah sin bak a um ti cu, keimah sin bak um ti cu. Zei ruang dah bakam hlun kha ka van rel ti cu fiang tuk in a ṭial. Nan pep tuk dingmi kha hong si caah khan ka van rel ṭhanmi cu. Ka mi hna nih an lung an ṭhumh ahcun ti bak cu kan sualnak vialte Solomon nih a chimmi kha kan sual kan palhnak kha a chim thluahmah kha. Cu bantuk i an sual i na mi hna cungah na thin hun tikah sal an tan seh, ralkap kut an um ah siseh, a naimi ram ah ka tuak hmanh u law kan khua le kan ram ai tlaimi kan unau hna sin an zaam tikah Mizoram kan unau hna sin an hei zaam tikah a naimi ram ai tlaimi ram an zaam tikah ti cu Solomon nih thla cam tikah khan a naimi ram an um tikah khan aw kan sual ruang pe rak si ko hi ti hi an lung a hong pem i a ti cu. Nawlnak na cung i an tuah an tuah si ahcun rak ngaithiam ko hna ti cu. An lungthin dihlak ti kha mu. Tuah hmanh u. Kha ka van rel rih lai. Zeidah a van ti ti si ahcun kha tuah hmanh u. An lung an lung a hun pem i ti an i ngaihchih i sal ah an tannak ram ah cun ti na sinah kan sual cang dinglo piin ṭha lo piin thil kan tuah cang tiin nawlnak an tuah ahcun ti sal an kalnak kha sal an kalnak cun kha van tuah hmanh law rak ngaithiam ko hna ti a hlami ram ah siseh a naimi ram ah siseh ti bak cu Solomon nih thla cam tikah a fiang tukmi mu nan fiang tuk dingmi mu kan fiang ko nan ti si ahcun zeidah ba nan duh ma duh hlah cucu nan i theih khawhnak dingah cucu Bawipa nih a kan chimter than mi si a fiang tukmi mu ka A naimi ram ti cu mu, a naimi ram ah cun zeidah hong si hnga ti si ahcun kha Mizoram kan unau hna ram te an kal tikah khan kan sual kan palhnak Bawipa nih a kan chimter cuahmah tikah hin cu a kan chimtermi cu kan lung a hong pem duk i kha Bawipa sinah kan nawlnak hnga dawh a hong si cu. Aw, Bawipa duh lo ning pei khual ram ah kan nun hi timi kha an lung a hong pem duk i a se hi ruangah pei si hi timi an van i hngalh i ti cu kha Bawipa nih cuticun ka sin ah Solomon an rak kir ṭhan si ahcun ka tuah bak lai ee, an khua le an ram zong hi ka damter bak lai ee tiah ti cu zeidah a van nolh rih ti si ahcun kha tuak hmanh u law kha a van nolh rihmi cu Ka ngaihthiam hna lai i an ram cu ka damter lai van ti. Cun a van ti rihmi cu, cun hi hmun i thla an cammi cu ka mit nih a hmuh lai i ka hna nih a theih lai. Ka mit, ka min cu ti zungzal in hika ah a um hika ah a um cam a um nakhnga hi inn cu ka thim cang i ka thianter cang van ti mu si Jerusalem biakinn kha ti. Cun a ti, ka mit le ka lung cu hika ah an um camcin lai, a ti bak cu tuah hmanh u law. Cucu nihin ah Jerusalem biakinn a thiantermi kha hmun ah khan ka um zungzal lai e ti. Atu cu kanmah hi kan si cang ti. Jerusalem biakinn nangmah le keimah kan si cang cu. Cucaah cun Bawipa nih a timi cu ka mi hna nih an lung an ṭhumh i ti kan lung ṭhumh bak hau cang. Bawipa mithmai an kawl i ka hmai an kawl i thla an cam ahcun ti bak cu ka mit nih ka van hmuh lai, van in ka van hmuh lai i an sual an sualnak an lam ṭhalo khan mertak si ahcun ee ti cu kha nihin ah Bawipa nih kan chimter cuahmah. Kan zulhmi lam ṭhalo vialte mertak a si ahcun ee ti van in ka van hmuh lai i Tuak hmanh. An ram ka damter ṭhan lai ti. An thlacamnak cu ka theih lai i ti cu. Nihin ah zei ruang dah Bawipa nih theih lo? Kan lam ṭhalo mertak an duh lo ti. Kan sual timi kha nan i phuang kho lo cu ti. Kan i hngal kho lo cu ti. Kan lung ah a hung pem kho hrim lo cu ti. Cucaah cun pei Bawipa nih a kan chimter lengmang a hung pem duk i a ze kan khua le kan ram ah ziknawh A ze! Sifak ngakṭah, Bawipa nih ka mi sifak ngakṭah hna hi hrem hna hlah u ti. Zeidah hrem si a si? Phaisa a karh te hna in kan cawih hna. Thidengmang in a kan cham. A, a ze! Kan hrem hna. A phunphun kan hrem hna. Tuah hmanh u. Dinnak rian kan ṭuan lo. Sifak ngakṭah zawn kan ruat lo. Kanmah duhning paoh kan nung. Tuah hmanh u law Bawipa duh lomi vialte kan nung ko cu mu. Nihin ah hi tluk i Bawipa nih thil a tuah hnu zong hin hrawk lawng te khua kan sa ko rih cu. Kan khua kan ram zeitluk in dah kan hrawk rih ti. Nihin ah sipuai i tuahnak te hna kuat te hna kan i lak rih ti. A phunphun Bawipa lung kan tong lo ee tiah Bawipa nih a kan chimter zungzal mi te hi a se tiah dawkaw lung a hong pem khawhnak ding hruaitu hna nih lung a hong pem khawhnak ding an daw Bawipa nih kan auter lengmang mi khi kan si ko cu. La cen ah hei ti te hna mu. Thing le lung cen ah a kan auter kan timi te hna khi nan van fian tuk ning cu Laimi hi pei ka ti lengmang cu. Tuak hmanh u law lungfak tuk in van ruat hlah u law kan sual bak ko timi tu khi van hngal kho law ti ka van duhmi cu Balaam te Balaam te hna la nih onpi Balaam kha vei ah a lau bak lo timi kong te hna ka rak chim cu mu acting song te hna in ka rak piah. Zuat ram ah acting song ka rak piak hna piak hna a hlawh te hna ka rak i hlawk te. Cucu nan van theihthiamnak dingah cute cu van i chimh ṭhan nak ka duhmi cu Balaam kha la Bawipa na onhter tikah a khuaruah har lo cu. Lai i cu bantuk minung holh i a van holhmi te hmanh ah a lau lo i ai hlok bak lo cu. Nam cu i ken ning law kan thah hnga ti lehlam cu mu tuak hmanh u law. Cucu zeidah van chim duh ti si. Hi tluk i kan khua le kan ram kan sual ruangah Bawipa bia a kan cawnpiakmi Bawipa duh lo ning lawng te kan nunmi khua khual ram chung a phun pumpak kan sining Bawipa nih a duh lo ning lawng te kan nunmi khi khi vialte khi Bawipa nih a kan chimter cuahmah ve tikah hin nan khuaruah har lo cu. Siang kai lomi te hna Bawipa nih heh a kan hlawhter i lungfak te a kan chimter mi hna nan khuaruahhar lo cu. Khuaruahhar ci. Balaam la la Bawipa na onhter bantuk khan a kan onhter ti le nan khuaruahhar lo cu. Balaam bantuk nan si. Thahtu nan ka duh, a phunphun tu nan ka ti cu. Tuah hmanh u law mu. Hei ruat ve hmanh u. Rak ngai ve hmanh u, rak ruat ve hmanh u. A phunphun tu nan ka ti ve ko cu. Nan khuaruah har lo, nan khuaruah har lo. Ah, tuak hmanh u law. Lai miphun hi cu, Chin miphun hi ka khuaruah harmi cu mu. Lungtikip khi awn hna selaw ti. Lungtikip keimah si lo ti. Bawipa nih keimah onhter lo ti. Lungtikip khi onhter selaw. Lungtikip zong khi nan nih sawh rih la dah ti. Lai miphun Chin miphun hi lungtikip zong khi per hna selaw ti. Lai miphun hei ti selaw lung mi hi ngaw hna khi mu a bia bia nih chuak tuk kan si. Bawipa bia kan hngalh khawh lo ning le kan lung a van pem khawh lomi hruaitu evangelist pastor ram uktu hna CNF CNA kan pa le hna Pathian a zummi kan si kan ti ko cu. Pathian fa kan si kan ti ko cu. Cu nih cun dakaw Ruat hmanh law kan lung a van pemh khawh lomi cu Bawipa nih zeitluk in dah cathiam lomi, siangkai lomi, hruaitu evangelist pastor tiah he kan sual e, kan khua le kan ram a sual e tiah a kan auter cuahmah mi nan khuaruah har lo. Nan lung a hong pem kho bak lo. Cucaah cun lungtikip khi hi ngaw hrawng khi mu per selaw Chin miphun hna, Lai miphun hna tiah an hauh pah hna selaw per selaw cu zong ah cun nan thinphang la lo dah ka ti. Ving hei ti selaw kan hmaika hna kan lung lungpher hi ngaw hna ka mu. Lai miphun hna hei ti selaw khattelei vampang ah khin hei a chol selaw Chin miphun hna hei ti selaw khattelei vampang ah hei benh selaw kan kalnak hmun kip ah thing le lung hna kha hei hlok pah hna selaw mu. Hei hlok pah hna selaw Lai miphun hna Chin miphun hna nan nunning le Bible Bawipa nan cawnpiakmi hna hi zoh tuah u. Hi tluk in maw zeihmanh nan hngalh lo tiah a hlok pah khin heh chet thing le lung khi per choi pah hna selaw cu zong ah cun Lai miphun hi kan lung a hong pem kho hnga maw timi hna hi ruah ding a um ngaingai timi te hi van i theihter hna kha ka van duh i Ṭha tein ruat hna hmanh sih. Dothlennak hi zei ruang dah kan hlawhtlin lo? Bawipa nih nan hlawhtling la lo ee tiah ti cu. Dothlennak kan hlawhtling ti lo. Cucaah cun Bawipa bia theihter kan duh hna cu dothlennak hi kan hlawhtling ti lo. Cucaah cun hlawhtlinnak nan duh maw? Nan duh si ahcun evangelist, pastor, Bawipa rianṭuantu hna ṭha tein rak ngai u. Cun ram uktu lei zong in hruaitu lei zong in rak ngai u. Cun CNF CNA kan pa lei zong in hruaitu lei zong in rak ngai u law atu ah Bawipa nih a kan chimtermi te hi a sawhsawh si lo. Hihi te hi ṭha tein khua rak ruat hmanh u. Rak ruat hmanh u. Bawipa nih ka sinah um ee ti cu ram ṭhatnak, ram daihnak, damnak, nuam te ṭhutdirnak hi keimah sinah um ee ti cu mi thahnak lei in si lo ee tiah ti lengmang cu. Cucaah cun biakam thar cu nan van pemh khawh men ko lai i ka van rel ta la mu. Biakam thar ha nan van pemh khawh ko lai caah khan ti ha cu chungah biakam thar ah cun zeidah kan hmuh ti si cun Matthai thawngṭha ngan panga chungah khan ka rak chim tawn i ti. Cucu cu zawn te ah a tling cem a tlin cem caah Matthai thawngṭha a ngan panga chung kha panga chung a dihlak chung khan a tling dih. Ram ṭhatnak, kanmah pumpak ṭhatnak, damnak, thluachuah hmuhnak a phunphun a tling dih. Cucun Pathian fa kan sinak zong a tling dih i Pathian fa kan si maw si lo timi Pathian fa si lonak fiang te zong a lang khomi a um fawn. Cucaah cun cu chung cu Matthai thawngṭha a ngan paruk panga chung he te i a hme paruk chungah timi cu Bawipa Pathian kha Pathian duhnak kha nan duhnak ngan bik i ai chiami cu ti bak ko. Pathian duhnak tuah kha nan duhnak ngan bik ai chiami cu lunglawmmi nan va si dah. Kha vancung khuami nan pa nih kha nan duhnak tlinter lai ee tiah ti bak cu mu. Cu a tanglei pawl ah a van timi hna cu kha mi le mi karah remnak a sermi cu Pathian nih ka fa ti an ti hna lai ti te hna hong si ti. A pin le van kal thliahmah i mi va lehrul hna hlah u timi te hna kha kan rak chim tawn te. Lehrul lo nun te hna kan van kan cawnpiak te. Cu bantuk cu Pathian fa an si ti si i cun a tang a van timi nan ral kha va daw hna u hei ti te hna kha van kan cawnpiak i cu bantuk cu Pathian fa nan si timi te hna kha van kan cawnpiak i thluachuah tampi nan hmu lai. Hi ruangah hin Pathian fa nan si ruangah hin harnak phunphun an pek hna si ahcun thluachuah tampi nan hmu lai ee tiah a kan cawnpiakmi pawl kha an hong um i cucu cu chungah cun nihin ah kan nunmi he cun aa kalh tuk cang cu, aa kalh tuk cang cu. Cu si cun Pathian fa kan si lo tinak cu nihin ah Evangel pastor in ram uktu hna CNF CNA kan pa lei hna sin ha seh mipi cu van chim rih hlah hruaitu ruangah ti lengmang si caah hin te Bawipa nih hruaitu hna ruangah ti caah hin cucu ruat u law nihin ah Pathian fa kan si, zumtu Khrihfa kan si, Bawipa sawm hna usih tiah kan ti lengmang tikah hin kan theih lo ruang si ko cu, kan theih lo ruang si cu. A ngai ti ti ko lo ahcun nihin ah ral dohnak in ram a ṭha tiah kan cawnpiak ṭung lo. Nan ral va doh hna u, va lehrul hna u law thluachuah kan pek hna la tiah kan cawnpiak ṭung lo. Matthai thawngṭha ngan panga chungah a kan cawnpiak lo cu. Nan ral va daw hna u law tiah thluachuah kan pek hna lai. Ka fa, Pathian nih ka fa an ti hna lai tiah ti cu. Cucu fiang tein Bawipa nih a kan cawnpiakmi cu cucu Bawipa nihin ah zia kan cungah pe an ṭhat lo cu, ralkap hna zong kan cung pe an ṭhat lo cu tiah nan ruah khawh men. Asiahcun Bawipa bia theihter kan duh hna cu hi kan cung i an ṭhat lonak hi zei ruangah dah si hnga timi kha tutan zongah Bawipa nih a kan chimter i kan rak chim zungzalmi kha cucu pei si cu. Cucaah cun pei zeitindah hihi kan cungah cun harnak a phak kon? Pathian fa kan si lo maw? Zumtu kan si lo maw? Zei ruang thla din lonak pi an lak hnga? Hi kong hi zeitindah si hnga tiah zeitindah kan khua le kan ram nih kan nun, Khrihfabu nih nun, Bawipa bia nih zeidah a kan cawnpiak timi kha kan zoh lo ning le kan nun lo ning vialte kha Bawipa nih a kan cawnpiak cu. Cucaah cun pei kan sual ee tiah kan chim lengmang i Bawipa nih a kan ngaihthiam ṭhan nakhnga kan sual ee, kan sual ee, ngaihchih hna usih law tiah kan chim lengmang i atu ten chanrelnak a ngan paruk a ngan pasarih chung i Solomon nih thla cammi ah Bawipa nih a lehmi le Solomon nih thla cammi cu bantuk te i ka sin i an ngaihchih si ahcun an sual i an cung ah harnak ka pek hna i hremnak ka tuah hna tik i cuti an har tik i ka mi hna nih cun ka sin ah an kir ṭhan i an lung an ṭhumh i ṭha lo pin pei rian kan ṭuan hi ti nawlnak an tuah si ahcun cucu ka zaangfah bak hna lai i an thlacamnak zong ka leh lai tiah ti cu. Lungṭhumh, Bawipa hmai kawl, thlacam, an lam ṭhalo mer si ahcun keimah nih ka leh hna lai i an ram ka damter lai i tiah Solomon nih thla cammi kha Bawipa nih fiang tuk in a leh. A lehmi kha nihin ah Lai miphun, Chin miphun nih kan fian cem caah nihin ah Matthai thawngṭha ngan panga chungah khan a tling dih cikcek nain kan nung duh lo cu te. Bawipa bia kan ngaih duh ṭung lo. Jesuh kan zumh kan ti kan zulh a nawl kan ngaih duh ṭung lo. A chimmi kan zulh duh ṭung lo. Ka tuah hmanh u. Cucaah cun pei khuaawng kan pemh lonak cu. Khuaawng pemh nan duh si ahcun Bawipa nih a kan cawnpiakmi ngaih hau ko cu. Matthai thawngṭha kan cawnpiakmi ngai u sih law thluachuah liam cukmak Bawipa nih a kan pek dingmi si ko cu. Kan ram a damter dingmi si ko cu. Tuak hmanh u. Kan ram a ṭhatter dingmi si ko cu. Pumpak kan dam la cu, innchungkhar kan dam la cu, Khrihfabu kan dam la cu, kan khua le kan ram a dam ding cu. Tuak hmanh u law, hehchet mithahnak lainawnnak in cun ram a dam kho lo, pumpak a dam kho lo cu. Zei ruangah? Pakhat le pakhat i thahnak cu thinlit, thin a phawh cu. Thin a phawh cu. Cucaah cun i ṭhuat thluahmah si ko. Ai teitei i ṭhuat thluahmah si ko cu. Cucaah cun ram zong a ṭha kho la lo cu. Mi hi that na thah na duhmi khi that dih hmanh law Na chung a dai bal la lo cu. Na thi ko la, a donghnak cun nangmah na thi ko la cu. Cucu si cu. Cucaah cun daw Bawipa nih a kan thintermi te hi hriamnam si lo ee ti. Tutan hi a kan hruaitu hna evangelist pastor hna ramuktu bawi hna zong hruaitu hna zong CNF CNA kan pale hna zong hruaitu hna zong theihter kan duh hna cu Bawipa nih cun phaisa a kan hal bak lo. Phaisa loin kan ram ṭhatnak, kan ram damnak, pumpadapnak, innchungkhar damnak, Khrihfabu damnak, kan khua le kan ram damnak, ṭhatnak hi phaisa an hal bak lo. Phaisa hau lo, ahodah ra lai, ahodah duh lai. A kan hruaitu hna bik in mipi chim hau lo. A kan hruaitu hna nan si caah cucu phaisa hau lo ti, hriamnam hau lo, mithah hau lo. Tuak hmanh u. Mithah hau lo. Bawipa nih ka sin a um e ti. Nan sual ngaihchih u law nan ram ka damter lai ti bak ko. Nan sual ngaihchih u, nan ram ka damter lai ti. Cucu nan duh maw? Nan duh maw? Bawipa bia kan theihter ṭhan hna mu. Bawipa bia kan theihter ṭhan hna. Bawipa bia rak ngai u. A bik in hruaitu hna rak ngai u. Pastor hna rak ngai u. Evangelist hna rak ngai u. Zei ruangah evangelist pastor hna fak tuk in Bawipa nih kan auter lengmang. Zei ruang dah si nan thei maw? Zei ruang dah Bible Bawipa nih Bawipa sin i damnak um komi Bawipa sinah pumpak damnak le innchungkhar damnak le Khrihfabu damnak le kan khua le kan ram dah damnak um komi hi kan pa le kan cawnpiak khawh hna lo. Zei ruang dah kan cawnpiak khawh hna lo? Hriamtlai a ummi ramtang i lungrethei te um komi hna khi zei ruang dah kan cawnpiak khawh hna lo? Tuah u. Nangmah le keimah Bawipa bia a theimi nih kan cawnpiak hna awk si lo maw? Bawipa rianṭuantu hna nih Bawipa sinah a um i Bawipa mithmai kan kawl lai i Bawipa lung kan lawmhter lai i hriamnam si la lo, i thahdohnak si la lo. Bawipa nih kan ca a ṭha bik a kan khanpiak lai, kan ram daihnak ṭhatnak hi a kan pek lai tiah kan cawnpiak kho hna lo cu. Zeitluk in dah atu zong ah kan cawnpiak kho hna lo cu. Nihin ah evangelist pastor lila zong nih nihin ah kan unau kha a nai Solomon nih thla cammi cu a naimi ram ah sal i an kalnak siseh a hlami ram an kalnak siseh an lung a hong pem i ti cu kan sual ruang pei si ti hi an van hngalh khawhnak dingah a ti cu an van hngalh i nawlnak an tuah si ahcun rak ngaithiam hna ti ka ngaihthiam hna la ti Bawipa nih a siah cucu an lungpem khawhnak dingah nihin ah evangel pastor kan cawnpiak khawh hna lo kan i cawnpiak khawh lo tuak hmanh u a fak tuk ti a fak tuk Tutan ti hi Bawipa na kan zaangfah i lungfak tein kan au lengmang cu mu kan au lengmang i i makhat tikah a fiang lo hei ti ti hna kha vei ah a a din deuh e tiah khan nan van ti tawn i cute cu zei kan ti la u biatak tein kai au sak ve kai au siak ve ka ti chet ka thazaang dihlak ka ruahnak dihlak ka pum dihlak hin ka au asinain na aw a din deuh e ti te hna kha nan van ka ti tikah khan aw hi tluk i vei ah kai zuam ve ko e ka zeizong vialte in kai zuam ko e tiah khan ka ti tawn i cute cu zuat ṭam ummi khunkhun pan timi nih khin a microphone hei bantuk te khi hmang ve la an bawmh deuh ve lai ti kha ka ti i cucu cucu ka van tuaktan kho lo ka van tuah thiam deuh lo kan ti la cu makha kha si tuten te hi kan nu nih Bawipa nih zaangfah i kan nu nih khan a microphone te hi tiah a ti i a van ka cawnpiak i a van ka cawkpiak i cute cu tuten hi ka van phet i a ngah le ngah lo zong kha i zeidah lawh hnga tim te zong kha ka van thei lo a ngaitu hna tlawmpal tal a van i bawm hna hnga maw ti kha cute cu van i bawm kho hna cu la timi te kha saduhthah hong si i atu hi a ngah le ngah lo te zong kha a van fiang lo ngai i ka van theihthiam lo te a voikhatnak ka van hman te kha si i zeidah lawh hnga timi te zong ka van hngal thiam lo hiti hin a ngah ma ngah lo timi te hna khi kei ka van tlai thiam lo atu voikhatnak te si i a ṭha ma ṭha hlah ti zong ka van thei thiam lo te i Bawipa nih kan zaangfah cun zei kan ti lai a ṭha deuhmi tete hna zong kha kan Bawipa nih van kan zaangfah cun hong um ti lai i cute cu cucu ka van hman ve i. van i bawmh hna cun ṭha tuk hnga. Bawipa nih thluachuahnak kan pek piak selaw hi ka van hmanmi te zongah khan a kan bawmh deuh ko timi te kha van hngal kho law cu kei zong kaa lawm taktak ve hnga timi te kha ka van duh i van chim ṭung i lungfak te kan au kan khuan ṭung i na chimmi a fiang lo ee na aw din deuh ee van ti te kha cu vei ah zei kan ti lai hi tluk i thazaang dihlak kan au tikah khan te vei ah zei kan ti lai kan lungkhong ṭha ve lo. Cucaah cun tuten te cu van ṭha selaw tim te zong kha ka van duh i Bawipa nih a kan zaangfah i tuten Bawipa nih a kan chimtermi biafang tete hi van ruat u law tuten hin kan khua le kan ram kan sualnak kong tete ah hin vei ah chanrelnak a ngan paruk chung le chanrel ngan chanrelnak a ngan pasarih chung te ah hin Laimi Chin miphun nih hin vei kan fian cem lai tiah zumhnak ka nei. Cucu fiang pup fiang pup mi a van chim caah khan te hiti hi Bawipa nih a kan chimtermi si. Matthai thawngṭha ngan panga te kha nan van theihthiam si ahcun a mak tuk. Kha khan a tling dih. Thluachuah vialte a tling dih. Ramdamnak vialte a tling dih. Thluachuah hmuhnak vialte a tling dih. Pathian fa maw ka si, Pathian fa lo dah ka si timi zong a tling dih. Cute cu a fiang dihmi si. Nihin ah kan ram, kan nunning, pastor, kan rianṭuan ning, kan dirhmun vialte hi na van zoh chih si ahcun Pathian fa maw kan si, fa si lo dah, Pathian fa lo dah kan si timi hi nan van i fiang ngaingai lai. Cucaah cun Bawipa nih hin a kan chimter lengmangmi cu Bawipa kan lawmhter lo a si ahcun zei bantuk hna in dah kan khua le kan ram hi harnak a ton timi te hna hi vei ah a kan chimter lengmang maw kan khi zei kan ti lai kan van hngalthiam tawn lo. Zeiruang dah biakam hlun pawl hi kan van lak khun ti si ahcun biakam hlun hin fiang pup fiang put in a chim. Cucu siasal nan biak si ahcun ee ti. Siasal nan biak si ahcun a ti i Bawipa thinhung tuk a hnahchuak a hnahchuah hnahchuah a hmangmi Pathian ka si ti bak ko. Ka min ah hnahchuah hnahchuak ka si ti bak ko. Hnahchuak ka si i ti Pathian hnahchuak ka si ti bak ko. Cucaah cun biakam hlun cun fiang pup fiang pup in chim. Biakam thar cu vel a ngei tuk i vel ngei tuk i kan pep kho lo. Kanghmang Pathian sinak te hna, hnahchuak Pathian sinak te hna kan pep kho lo. Kan pep khawh lo caah khan duh paoh Bawipa cu a ṭha tuk kan ti duh paoh in kan umnak, duh paoh khua an saknak, Bawipa cu ṭha tuk i kan ti mu. Khamhnak cu a tlau ti lo an ti paoh ah khan cun Bawipa cu a ṭha tuk ee an ti duh paoh khuasaknak an hman. Cu bantuk minung hna cu ṭha tein ruat u law Bawipa bia rak zoh u law nan fiang tuk lai. Khamhnak tlau lo ti i duh paoh khuasang vialte khi an celh ti la lo cu an celh ti lo an thih lai an thinphang tuk ti la. Cucu si ko cu. Atu lio ah cun thinphan awk an thei lo kho men sinain an thih lai caan te ah cun an thin ah phan tuk te hin an celh ti la lo. Zeiruang ti sin Bawipa hmai kan chuah tikah hin zoh hmanh u Bawipa nawl a ngai lomi Bawipa duhning ah a nung lomi hna cu Bawipa a rat tikah cun i thuh thluahmah si ko la cu nauhsak thluahmah i khuazei dah an tlak la ti cucu nan fiang tuk ding si ko cu. Kha ca khan biakam hlun hna kha an van fiang tuk nawhthuh la hlau hei ti te hna fiang puk fiang puk na chim hna cu mu. Sifak ah ṭah hrem hna hlah u, phaisa karh cawi hna hlah u ti ka thluachuah an hmuh khawhnak dingah cu bantuk in tuah u, zawnruahnak nei u tiah Bawipa nih a kan ti lengmang nak cu. Cucaah cun kha kan sual cang timi kha kan langhter cang. Lai miphun, Chin miphun hna kan sual cang timi kha ramchung ramleng vialte hna kan Bawipa lung kan lawmhter ti lo timi kha kan chim. Cucu nan van fian khawhnak Isaiah a ngan 12 oh, Isaiah a ngan 12 chung si lo ma kha Isaiah a ngan 12 30 a hme 37 in 43 ah khan Bawipa lung kan tong bak hna lo. A mikip nih Bawipa lung kan ton lo na. Cucu Bawipa nih a chimmi Isaiah nih nan kong a chimmi a hmaan tuk ee tiah a timi kha cucu an rak si i cuti cu tlawmpal tein ka van rel lai i cucun kan van i fian khawh deuh lai i Isaiah nih a chimmi te mu Johan thawngṭha ngan 12 12 chung te kha kan tling bak cu kan kong ah tling bak mi si mu kan kong ah tling bak i Cucu a tlingmi cu Bawipa lung kan van lawmhter lonak te kha kan van chim ta la mu. A timi cu 37 khan tam tuk a chim caah khan aw mah kha te kha van chim ka duhmi cu 40 chung a cunglei kha cu e zei kan ti ah van tam deuh caah khan 40 nak ka te khan a hme 40 nak ka te khan ka van rel lai i Pathian nih an mit a cawtter hna i an lung a pinter hna. Cuti a si lo ahcun an mit nih khua a hmuh sual hnga i an lung nih khua a hngalh sual hnga i damnak hmuhnak ding caah keimah lei ah an i mer sual hnga tiah Pathian nih a ti, tiah a ti fawn tiah a van ti mu. Isaiah nih hi bia a rak chimmi cu Jesuh sunparnak kha a rak hmuh caah a si i amah kong cu a rak chimmi kha a si a van ti. Mi zapi nih hika zawn hin Bawipa lung kan lawmhter lonak, a mikip nih an lawmhter lonak ka zawn te hi van i chimh hna ka van duhmi cu a si. Cucu zeidah si ti si ahcun cuti a si cun ti Judah upa, Judah mi upa tampi nih khan Jesuh cu an zumh, sihmanhsehlaw ti Farasi pawl hna ruangah Farasi pawl hna ruangah khan langhngan in an chim ngam lo. Pumhnak inn i ṭhawl lai kha an phang. Minung sinin mithmai ṭha hmuh kha Pathian sinin hmuhnak in an duh deuh ti bak khi si ko. Cucu Bawipa lung kan ton lonak hna mu evangelist pastor mipi zeizong vialte in kan ton lonak. Zeiruang ti si cun cucu Bawipa sunparnak a hmuh tikah Isaiah nih a rak chim tikah khan cucu zeiruang dah si hnga? Judah upa, Judah mi upa tampi hna nih khan an rak zumh nain cucu tuak hmanh u Farasi pawl khan ṭih hna caah langhngan an chim ngam lo ti cu kha tuak hmanh u nihin ah evangelist pastor hna mipi chung zong in tuak hmanh u Langhngan in an chim ngam lo ee ti bak cu Bawipa lung an ton lonak mipi huat lai an ti cang mipi duh lo lai an phang cang mipi na auh ti lai lo ding an phan cang kha tuah hmanh u law tuah hmanh u hruaitu hna nawl ngeih timi kha kan i tlaih riangmang hruaitu hna kha a kan auh khawhnak ding ah khan Bawipa lei ah Bawipa nih a kan luhter khawhnak hnga tiah khan hruaitu hna nawl ngeihnak lei khan nan kalpi. Hruaitu hna nawl ngaih hi Bawipa nawl ngaih cu ngaih bak ding si cu. Bawipa nawl ngaih lo si cun raltu hna usih in ti hna cu law Bawipa bia si lo nan zulh hna la maw? Hruaitu evangelist hna tuak hmanh u. Bawipa nawl ngai u, hruaitu hna nawl ngai u timi zawn te ah hin hruaitu hna nawl ngai u timi te hi mipi kan cawnpiak hna tikah hin Bawipa duh lomi lam an zulhmi nihin ah ral an tukmi te hna khi cheuhra cheukhat in mi kan thah hna la hriamnam kan cawk lai an timi khuan khanmi hna khi nan zulh hna la maw? Hruaitu hna nawl ngai u a timi vialte hna nan zul hna la maw? Nanmah i thlek ve u, nanmah i thlek ve u. Nan zul duh hna la maw? An khuakhan ah nan telpi hna la maw? Nan zul hna la maw? Bawipa nih cuticun ma an cawnpiak hna. Hruaitu hna hi ka nawl ngaih cu ngai hna u ti si. Tuak ko u, ruat ve hmanh u. Hruaitu pastor hna nawl ngai u nan ti tikah hin ṭha tein chim ca nihin ah ral an doh cuahmah mi cheuhra cheukhat te ral kan tuk mi hriamnam kan cawkmi vialte hna hi zul hna u ti ma si, tuahpi hna u, kalpi hna u, bawm hna u ti ma si. Cucu ruat hmanh u, evangelist hna. Ṭha tein Bawipa bia hi zeitindah a si timi hruaitu hna nawl ngai u ti a um ko. A um asinain Bawipa nawl an ngai maw? Zei bantuk ah dah an zulh awk si timi hi ṭha tein te kan cawnpiak hna. Ṭha tein te kan cawnpiak hna. Cucaah cun nihin ah evangelist hna zong ṭha tein rak ngai u. Bawipa bia kan cawnpiak hna in ṭha tein tleng lak lawn cawnpiak hna usih. Kan tuahmi hi ral kan thawhmi, phaisa in ral kan thawhmi vialte, kan thluak in ral kan dohmi vialte, kan cawnpiak khawh lomi vialte hna, mipi an thi cuahmahmi kan cawnpiak khawh lomi vialte hna hi, hi vialte hna hi nawl ngai u tiah kan ti hna tikhin ṭha tein pei kan ruah awk cu, ṭha tein pei kan chim awk cu. Mithmai ṭha hmuh cu maw nan duh? Bawipa sin in mithmai ṭha hmuhnak in minung sin hmuh kan duh deuh. Cucu Bawipa lung kan ton lonak Johan thawngṭha a ngan 12 tuak hmanh u 12 chung. Cucu Bawipa lung kan ton hna lonak hna mu. Cucu ka van i thim ta hna evangelist pawl mu. Ka cucu nihin ah Bawipa bia Bawipa nih a kan chimter te hin kan hlawhtling ti lo. Atu ah dothlennak kan tuahnak khuaawng kan tong ti lo. Cucaah cun khuaawng ka pemh kan duh si ahcun Bawipa a kan chimtermi te rak ngai law kan lungṭhum hna usih law sual ngaihchih in Bawipa sinah thlacam hna usih. Bawipa mithmai kawl hna usih. Kan lam ṭhalo Bawipa nih a kan chimtermi vialte hna hi zul ti hna hlah usih law khuaawng kan tom lai i Bawipa nih damnak kan ram damnak kanmah pumpak hrim zong damnak kan pek lai i innchung kan innchungkhar damnak pek lai i Khrihfabu damnak pek lai kan khua le kan ram zong damnak pek lai timi te hi Bawipa bia ka rak in cah ṭhan hna.